anabhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasatthena ca upanissayabhikkhunā bhikkhavu ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pacchātūpanissayo, pacchātūpanissayo, pacchimūpanissayo, maraṇañcāpīti. Maraṇūpanissayo, maraṇañcāpīti. Sākaṃ sīhāvādaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ. Tathāgataṃ idaṃ bhikkhu nivāraṇaṃ abhavanāya Nivāraṇaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ upanissayabhikkhunā bhikkhavu anantarūpanissayo, pacchātūpanissayo, pacchātūpanissayo, sattapaññākāyikaṃ dukkhaṃ. Kāyikaṃ dukkhaṃ sīhāvādaṃ mohassa, vicikicchitaṃ upanissayabhikkhunā bhikkhavu nivāraṇaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Nivāraṇaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ upanissayabhikkhunā bhikkhavu anantarūpanissayo, pacchātūpanissayo, pacchātūpanissayo, sākaṃ sīhāvādaṃ mohassa, uddhaccakukkumaṇḍū mohassa, upanissayabhikkhunā bhikkhavu dassanena pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ nivāraṇaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ nivāraṇaṃ pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ upanissayabhikkhunā bhikkhavu anantarūpanissayo, pacchātūpanissayo, pacchātūpanissayo, vicikicchitaṃ mohassa dassanena pahātabbaṃ. Utuūpasiti. Vatthuparittaṃ vatthudassanena pahātabbaṃ. Idukkhānaṃ khandhānaṃ parittaṃ bhikkhunā bhikkhavu nivāraṇaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ parittaṃ bhikkhunā bhikkhavu ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, ārammaṇūparittaṃ vatthuparittaṃ. Ārammaṇūparittaṃ cāko vatthu essatthīti abhinandīti taṃ ārambhakaruṃ katvā bhāvanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ uppajjati bhāvanāya pahātabbaṃ. Idukkhaṃ domanassaṃ uppajjati. Vatthuparittaṃ vatthubhāvanāya pahātabbaṃ. Idukkhānaṃ khandhānaṃ parittaṃ bhikkhunā bhikkhavu nivāraṇaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ dassanena pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ nivāraṇaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ parittaṃ bhikkhunā bhikkhavu ārammaṇūparittaṃ vatthuparittaṃ. Ārammaṇūparittaṃ cāko vatthu ārambha vicikicchā sahagatā khandhā ca moha ca uppajjati. Vatthuparittaṃ vatthu vicikicchā sahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca parittaṃ bhikkhunā bhikkhavu dassanena pahātabbaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ nivāraṇaṃ abhavanāya pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ parittaṃ bhikkhunā bhikkhavu ārammaṇūparittaṃ vatthuparittaṃ. Ārammaṇūparittaṃ cāko vatthu ārambha uddhaccasahagatā khandhā moha ca uppajjati. Vatthuparittaṃ vatthu uddhaccasahagatā khandhānaṃ mohassa ca parittaṃ bhikkhunā bhikkhavu dassanena pahātabbaṃ. Idukkhasaccaṃ dassanena abhavanāya pahātabbaṃ. dukkhassa āgamaṃ sampajānavidhinā vidiyo. Vinassatha dassanena pahātabba ahetukaṃ khandhaparittañca imasmiṃ sampajānavidhinā vidiyo. Bhāvanāya pahātabba ahetukaṃ dhammaṃ dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa dhammassa sampajānavidhinā vidiyo. Vinassatha bhāvanāya pahātabba ahetukaṃ khandhaparittañca imassa kāyassa sampajānavidhinā vidiyo. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetuko dhammo, neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa dhammassa sampajānavidhinā vidiyo. Vinassatha neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukaṃ khandhaparittañca imassa kāyassa sampajānavidhinā vidiyo. Dassanena pahātabba ahetukassa neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa dhamma. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa dhammassa sampajānavidhinā vidiyo. Vinassatha vicikicchāsahagatassa khandhassa mohañca parittañca imassa kāyassa sampajānavidhinā vidiyo. Bhāvanāya pahātabba ahetukassa neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa dhamma, neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa dhammassa sampajānavidhinā vidiyo. Vinassatha uddhaccasahagataṃ khandhassa mohañca parittañca imassa kāyassa sampajānavidhinā vidiyo. Dassanena pahātabba ahetuko dhammo, dassanena pahātabba ahetukassa dhammassa āsevanavidhinā vidiyo. Purimā purimā dassanena pahātabba ahetukaṃ khandhassa pacchimānaṃ pacchimānaṃ dassanena pahātabba ahetukānaṃ dhammānaṃ āsevanavidhinā vidiyo. Dassanena pahātabba ahetuko dhammo, neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa dhammassa āsevanavidhinā vidiyo. Purimā purimā vicikicchāsahagatā khandhā pacchimassa pacchimassa mohassa āsevanavidhinā vidiyo. Dassanena pahātabba ahetuko dhammo, dassanena pahātabba ahetukassa ca neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa ca dhammassa āsevanavidhinā vidiyo. Purimā purimā vicikicchāsahagatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca āsevanavidhinā vidiyo. Bhāvanāya pahātabba ahetuko dhammo, bhāvanāya pahātabbakassa dhammassa neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetuko dhammo. Vatthuparittaṃ āvassanāya kataṃ cattārasapaññaṃ. Purimānaṃ dassanena pahātabba ahetuko dhammo, dassanena pahātabba ahetukassa dhammassa kammavidhinā vidiyo. Dassanena pahātabba ahetukaṃ cittena sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammavidhinā vidiyo. Dassanena pahātabba ahetuko dhammo, neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa dhammassa kammavidhinā vidiyo. Sahajātā nānākkhaṇikā, sahajātā dassanena pahātabba ahetukā cetana. Mohassa cittasampayuttakānaṃ rūpānaṃ kammavidhinā vidiyo. Nānākkhaṇikā dassanena pahātabba ahetukā cetana vipākānaṃ khandhānaṃ khandhata ca rūpānaṃ kammavidhinā vidiyo. Dassanena pahātabba ahetuko dhammo, dassanena pahātabba ahetukassa ca dhammassa neva dassanena na bhāvanāya pahātabba ahetukassa ca dhammassa kammavidhinā vidiyo. Dassanena pahātabba ahetukā cetana kāyassa ca cittaṃ sukhaṃ dānānañca rūpaṃ. Bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, saṅkhāraṃ pītina pītiyo. Bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kamma pītina pītiyo. Bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, saṅkhāraṃ pītina pītiyo. Bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, lohassa cittaṃ sukhaṃ dānānañca rūpaṃ kamma pītina pītiyo. Bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, saṅkhāraṃ pītina pītiyo. Bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ lohassa cittaṃ sukhaṃ dānānaṃ rūpaṃ kamma pītina pītiyo. Jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, saṅkhāraṃ pītina pītiyo. Sahassaṃ sahassaṃ jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittaṃ sukhaṃ dānānañca rūpaṃ kamma pītina pītiyo. Paṭisandhikkhaṇe jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, vipākarakkhaṇānaṃ khandhānañca rūpaṃ kamma pītina pītiyo. Jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, vipāka pītina pītiyo. Vipākakhandhā visuddhā tassa niddāna pāṭhaṃ hetukāsemo, tassa niddāna pāṭhaṃ hetukāsitena, āhāra pītina pītiyo. Tassa niddāna pāṭhaṃ hetukā āhāraṃ, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhāra pītina pītiyo. Tassa niddāna pāṭhaṃ hetukāsemo, jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, āhāra pītina pītiyo. Tassa niddāna pāṭhaṃ hetukā āhāra, lohassa cittaṃ sukhaṃ dānānañca rūpaṃ, āhāra pītina pītiyo. Tassa niddāna pāṭhaṃ hetukāsemo, tassa niddāna pāṭhaṃ hetukāsitena, jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, āhāra pītina pītiyo. Tassa niddāna pāṭhaṃ hetukā āhāra, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ lohassa cittaṃ sukhaṃ dānānaṃ rūpaṃ. Bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, āhāra pītina pītiyo. Jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukā āhāra, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittaṃ sukhaṃ dānānaṃ rūpaṃ, āhāra pītina pītiyo. Paṭisandhikkhaṇe. Kaṃbalīkāro āhāro imassa kāyassa, āhāra pītina pītiyo. Tassa niddāna pāṭhaṃ hetukāsemo, tassa niddāna pāṭhaṃ hetukāsitena, indriya pītina pītiyo. Tīṇi. Bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, tīṇi. Jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsemo, jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukāsitena, indriya pītina pītiyo. Jīvitassa niddāna bhāvanāya pāṭhaṃ hetukā indriya, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa, rūpacevindriyaṃ, kaṭattha paccayo. Jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, sabbaññutapaccayena paccayo. Dassanena pahātabbaṃ, dukkhassa samudayo dassanena, na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sañcicca paccayo, bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa samudayo dassanena pahātabbaṃ. Neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sañcicca paccayo, neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa samudayo neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sañcicca paccayo, neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhakkhandhassa mohapaṭicchadassa imassa kāyassa neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa samudayo dassanena pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Parittaṃ vatthu dassanena pahātabbaṃ, dukkhānaṃ khandhānaṃ neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa samudayo bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Parittaṃ vatthu bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhānaṃ khandhānaṃ neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa samudayo dassanena pahātabbaṃ, dukkhassa neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Parittaṃ vatthu vicikicchāsahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca vippayuttapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa samudayo bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa ca neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Parittaṃ vatthu uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca vippayuttapaccayena paccayo. Dassanena pahātabbaṃ, dukkhassa neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammaṃ neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sañcicca paccayo, sahajaṃ vicikicchāsahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Uddhacca vicikicchāsahagatassa khandhassa mohassa parittaṃ imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammaṃ neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sañcicca paccayo, sahajaṃ uddhaccasahagatassa mohassa vicikicchāsahagatassa khandhānaṃ rūpānaṃ uddhacca uddhaccasahagatassa mohassa parittaṃ imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Dassanena pahātabbaṃ, dukkhassa samudayo dassanena pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Dassanena pahātabbaṃ, dukkhassa eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dassanena pahātabbaṃ, dukkhassa samudayo neva dassanena na bhavanāya pahātabbaṃ, dukkhassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sañcicca paccayo, sahajaṃ dassanena pahātabbaṃ, dukkhakhandhassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ atthipaccayena paccayo. Sañcicca vicikicchāsahagatassa khandhassa mohassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Vajirajjhāna dassanena pahātabbaṃ dukkhaṃ. Kayataṃ paricchedadassanena ca kāyassa iddhividhina vijayo. Dassanena pahātabbaṃ dukkho dhammo dassanena pahātabbaṃ dukkhasacca neva dassanena na bhavanāya. Pahātabbaṃ dukkho eko khandho jinānaṃ khandhānaṃ cittasamussānānaṃ ca rūpānaṃ iddhividhina vijayo. Vijayakkhandhassa khandho eko khandho jinānaṃ khandhānaṃ mohassa ca cittasamussānānaṃ rūpānaṃ iddhividhina vijayo. Bhāvanāya pahātabbaṃ dukkho dhammo tīṇi neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkho dhammo neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkhassa dhammassa iddhividhina vijayo. Sahajātaṃ bojjhaṅgaṃ purejātaṃ bojjhaṅgajātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātaṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkho eko khandho jinānaṃ khandhānaṃ cittasamussānānaṃ ca rūpānaṃ iddhividhina vijayo. Vijayakkhandhassa khandho uddhaccasahagato moho cittasamussānānaṃ rūpaṃ iddhividhina vijayo. Paṭisandhikkhaṇe asaññasaddaṇaṃ purejātañca bhavato aniccato dukkhato dīpena ca punarūpaṃ satteti bhayaṃ. Sopādhātuyā sataṃ suṇāti rūpaṃ ghataṇaṃ. Cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa cakkhāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ vatthu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkhānaṃ khandhānaṃ mohassa ca iddhividhina vijayo. Vajirajjhāna neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkho khandhā ca moho ca purejātassa imassa kāyassa iddhividhina vijayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa rūpaṃ jīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkho dhammo dassanena pahātabbaṃ dukkhassa dhammassa iddhividhina vijayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ vicikicchāsahagataṃ moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ iddhividhina vijayo. Purejātañca kho vatthu esa diṭṭhi abhinandiṭṭhi taṃ ārabhaṃ esa diṭṭhi. Pahātabbaṃ dukkho na kho uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati. Dassanena pahātabbaṃ dukkho domanassaṃ uppajjati vatthu dassanena pahātabbaṃ dukkhānaṃ khandhānaṃ iddhividhina vijayo. Dassanena pahātabbaṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkho dhammo na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkhassa dhammassa iddhividhina vijayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ iddhividhina vijayo. Purejātañca kho vatthu esa diṭṭhi abhinandiṭṭhi vatthu bhāvanāya pahātabbaṃ dukkhānaṃ khandhānaṃ iddhividhina vijayo. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkho dhammo dassanena pahātabbaṃ dukkhassa. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkhassa ca dhammassa iddhividhina vijayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ vicikicchāsahagati moho. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ vicikicchāsahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamussānānaṃ ca rūpānaṃ iddhividhina vijayo. Purejātañca kho ārabhaṃ vicikicchāsahagato khandho moho ca uppajjati. Vatthu ārabhaṃ vatthu vicikicchāsahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa iddhividhina vijayo. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dukkho dhammo bhāvanāya abyāpajjhā iddhūpadesavidhā ca. Neva dassanena na bhāvanāya abyāpajjhā iddhūpadesavidhā ca massa iti vidhinā vidheyyo. Sañcicca parittañca uddhaccakuddasikho. Sampayuttamanukassānaṃ cittaṃ samudāharaṇaṃ rūpānaṃ iti vidhinā vidheyyo. Paricchedassa kho ādhipati. Uddhaccakuddasikho moho ca uppajjati. Veṇḍū ādhipati veṇḍū rūpaṃ uddhaccakuddasikho khandhānaṃ mohañca iti vidhinā vidheyyo. Dassanena pāpaggaho hetuko ca neva dassanena na bhāvanāya pāpaggaho hetuko ca dhammadassanena pāpaggaho hetuko ca dhammassa iti vidhinā vidheyyo. Sañcicca parittañca dassanena pāpaggaho hetuko eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ iti vidhinā vidheyyo. Dve khandhā vicikicchāpakataṃ eko khandho moho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ iti vidhinā vidheyyo. Dve khandhā dassanena pāpaggaho hetuko ca neva dassanena na bhāvanāya pāpaggaho hetuko ca dhammo neva dassanena na bhāvanāya pāpaggaho hetuko ca dhammassa iti vidhinā vidheyyo. Sañcicca parittañca āhāraṃ indriyaṃ. Sañcicca dassanena pāpaggaho hetuko khandhā ca. Mahabhūtā ca cittaṃ samudāharaṇaṃ rūpānaṃ iti vidhinā vidheyyo. Sañcicca vicikicchāpakataṃ khandhā ca moho ca cittaṃ samudāharaṇaṃ rūpānaṃ iti vidhinā vidheyyo. Sañcicca vicikicchāpakataṃ khandhā ca veṇḍū ca moho ca iti vidhinā vidheyyo. Vitakkassa vicikicchāpakataṃ khandhā ca moho ca paricchedassa imassa kāyassa iti vidhinā vidheyyo. Vitakkassa dassanena pāpaggaho hetuko khandhā ca kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa iti vidhinā vidheyyo. Vitakkassa dassanena pāpaggaho hetuko khandhā ca rūpaṃ dvindriyaṃ katañca rūpānaṃ iti vidhinā vidheyyo. Dassanena pāpaggaho hetuko ca neva dassanena na bhāvanāya pāpaggaho dhammo neva dassanena na bhāvanāya pāpaggaho hetuko iti vidhinā vidheyyo. Dassanena pāpaggaho hetuko ca neva dassanena na bhāvanāya pāpaggaho hetuko ca dhammadassanena pāpaggaho hetuko ca neva dassanena na bhāvanāya pāpaggaho dhammo iti vidhinā vidheyyo. Sañcicca vicikicchāpakataṃ eko khandho ca veṇḍū ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ moho ca iti vidhinā vidheyyo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ moho ca iti vidhinā vidheyyo. Vicikicchāpakataṃ eko khandho moho ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpānaṃ iti vidhinā vidheyyo. Bhāvanāya pāpaggaho hetuko ca neva dassanena na bhāvanāya pāpaggaho hetuko ca dhammo bhāvanāya pāpaggaho hetuko ca dhammassa iti vidhinā vidheyyo. Hetuyā ekatassa ārammaṇe ekavijjā anuppattiyā tassa anantariyañca samanantariyañca saṅkhātañca ārammaṇe ekatassa vijjā upanissāya ekavijjā purejāti pañcapaññāsati pañcapaññāsati saṅkhātañca vipāke ekaṃ ariyasacca saṅkhātāni saddhammavicakkha. Sampayuttakā vippayuttaṃ vā niyasaṅkhātaṃ niyasaṅkhātaṃ viññāṇasaṅkhātaṃ aviññāṇasaṅkhātaṃ. Vadassānidānā bhuvanāya mahātthapā. Itupasattha dhammassa ārammaṇasaññena sucitvā. Sāsanasaññena sucitvā, upanissayasaññena sucitvā, purejātasaññena sucitvā. Dassanena pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo. Itupasatthapaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo, dhammassa ārammaṇasaññena sucitvā. Sāsanasaññena sucitvā, upanissayasaññena sucitvā. Dassanena pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo. Itupasatthapaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo, itupasattha dhammassa ārammaṇasaññena sucitvā. Sāsana purejāta pacchājāta āhāra indriya. Dassanena pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo. Itupasatthapaññeva dassanena pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo, itupasattha dhammassa ārammaṇasaññena sucitvā. Sāsanasaññena sucitvā, upanissayasaññena sucitvā. Bhuvanāya pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo. Itupasatthapaññeva dassanena pahātabbo, itupasattha dhammassa ārammaṇasaññena sucitvā, upanissayasaññena sucitvā. Bhuvanāya pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo. Itupasatthapaññeva bhuvanāya pahātabbo, itupasattha dhammassa ārammaṇasaññena sucitvā. Sāsanasaññena sucitvā, upanissayasaññena sucitvā. Bhuvanāya pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo. Itupasatthapaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo, itupasattha dhammassa sāsana purejāta pacchājāta āhāra indriya. Bhuvanāya pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo, itupasattha dhammassa ārammaṇasaññena sucitvā. Bhuvanāya pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo, itupasatthapaññeva bhuvanāya pahātabbo, itupasaññeva dassanena bhuvanāya pahātabbo, itupasattha dhammassa ārammaṇasaññena sucitvā, sāsanasaññena sucitvā, upanissayasaññena sucitvā. Na hi tiyā esā vippā nāramati, na tividhā pisā, anāyatane kumarassa sahasariyaṃ yāmaṃ yadiṃsariyaṃ upanissāya, na purejāte na pacchājāte na aṭṭhavīne na kamme na vipāke na āhāre na indriye na jhāne na magge na sampayutte na vippayutte na natthidiyā na vigate na avigate sattā. Ityupañca anārammaṇe ekādasa. Na tividhā na nānantare na samanantare ekādasa na yāmaṃ yadiṃsariyaṃ. Na upadeseyya na purejāte na pacchājāte na aṭṭhavīne na kamme na vipāke na āhāre na indriye na jhāne na magge ekādasa na sampayutte tīṇi na vippayutte satta na natthidiyā ekādasa na vigate ekādasa. Na hi dvābhecca ārammaṇe ekavīsā tividhā dasa. Anantare sattārasa samanantare sattārasa sahajāte sattārasa ayāme ekādasa. Nissaye ekādasa upadese ekavīsā purejāte pañca pacchājāte pañca. Aṭṭhavīne sattārasa kamme satta vipāke eka āhāre satta indriye satta jhāne satta magge satta sampayutte ekādasa vippayutte dve atthidiyā ajjhattā paññatti, ajjhattaṃ viratī, ajjhattaṃ aviratī, ajjhattaṃ apaccayagāmī dhammapaṭisagga apaccayagāmino dhammā uppajjanti hetupaccayā. Apaccayagāmī ākaṇṭa paṭicca, abyākaṇṭa dvikkhaṇḍe paṭicca dvikkhaṇḍa. Apaccayagāmī dhammapaṭisagga neva apaccayagāminā apaccayagāmī dhammā uppajjanti hetupaccayā. Apaccayagāmī khandhapaṭicca, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Apaccayagāmī dhammapaṭicca, apaccayagāmī neva apaccayagāminā apaccayagāmī uppajjanti hetupaccayā. Apaccayagāmī ākaṇṭa paṭicca, abyākaṇṭa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, dvikkhaṇḍe paṭicca, dvikkhaṇḍa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Apaccayagāmī dhammapaṭicca, apaccayagāmī dhammā uppajjanti hetupaccayā. Apaccayagāmī ākaṇṭa paṭicca, abyākaṇṭa dvikkhaṇḍe paṭicca dvikkhaṇḍa. Apaccayagāmī khandhapaṭicca, neva apaccayagāminā apaccayagāmī dhammā uppajjanti hetupaccayā. Apaccayagāmī dhammapaṭicca, apaccayagāmī ca neva apaccayagāminā apaccayagāmī dhammā uppajjanti hetupaccayā. Apaccayagāmī ākaṇṭa paṭicca, abyākaṇṭa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, dvikkhaṇḍe paṭicca, dvikkhaṇḍa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva apaccayagāminā apaccayagāmī dhammā uppajjanti. Neva apaccayagāminā apaccayagāmī dhammā uppajjanti hetupaccayā. Neva apaccayagāminā apaccayagāmī ākaṇṭa paṭicca, abyākaṇṭa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, dvikkhaṇḍe paṭicca, dvikkhaṇḍe neva apaccayagāminā apaccayagāmī ākaṇṭa paṭicca, abyākaṇṭa khandhata ca rūpaṃ, dvikkhaṇḍe dvikkhaṇḍe paṭicca, vatthu vatthu paṭicca, khandhā ca mahābhūtā paṭicca, abyākaṇṭa mahābhūte mahābhūte paṭicca, mahābhūtā mahābhūte paṭicca, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, khandhata rūpaṃ. Apaccayagāminā ca neva apaccayagāmī dhammapaṭicca, neva apaccayagāminā apaccayagāmī dhammā uppajjanti hetupaccayā. Apaccayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Apaccayagāmī ca neva apaccayagāmī ca dhammapaṭicca, neva apaccayagāminā apaccayagāmī dhammā uppajjanti hetupaccayā. Apaccayagāminā ca neva apaccayagāmī dhammapaṭicca, neva apaccayagāminā apaccayagāmī dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Apaccayagāminā ca neva apaccayagāmī ca dhammapaṭicca, neva apaccayagāmī dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Apaccayagāmī dhammapaṭicca, apaccayagāmī dhammā uppajjanti anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, āyasmayapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, āsavanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā, atthipaccayā, natthipaccayā, vigatapaccayā, avigatapaccayā. Itthiyā nava, ārammaṇe tini, adhipatiyā nava, anantare tini, samanantare tini, sahajāte nava, āyasmaye tini, nissaye nava, upanissaye tini, purejāte tini, āsavane tini, kamme nava, vipāke ekā, āhāre nava, indriye nava, jhāne nava, magge nava, sampayutte tini, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā nava, vigate nava, avigate nava. Paccayagāmi dhammo paṭiccappaccayagāmi dhammo paccavinayetupaccayā. Vicikicchākatauddhaccakatagatasañca vicikicchākatauddhaccamahākato moho. Neva paccayagāmena paccayagāmi dhammā paṭicca neva paccayagāmena paccayagāmi dhammo paccavinayetupaccayā. Ahetukā neva paccayagāmena paccayagāmi idaṃ khandhā paṭicca neva khandhā idaṃ samudāyassa anuppādakavigate ahetukapaṭipajjati. Apaccayagāmi dhammā paṭicca neva paccayagāmena apaccayagāmi dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Apaccayagāmi dhammā paṭicca neva paccayagāmena apaccayagāmi dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Neva paccayagāmena paccayagāmi dhammā paṭicca neva paccayagāmena apaccayagāmi dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Neva paccayagāmena paccayagāmi khandhe paṭicca idaṃ samudāyarūpaṃ paṭipajjati. Apaccayagāmena ca neva paccayagāmena ca dhammā uppajjanti neva āpaccayo na āpaccayagāmi dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āpacayagāmi dhammā paṭicca āpacayagāmi dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āpacayagāmi dhammā paṭicca āpacayagāmi dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āpacayagāmi khandhe paṭicca āpacayagāmi adhipati neva āpacayagāmena āpacayagāmi dhammā paṭicca neva āpacayagāmena āpacayagāmi dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Neva āpacayagāmena āpacayagāmi idaṃ khandhā paṭicca idaṃ samudāyarūpaṃ dve khandhe paṭicca ekasmiṃ khandhe paṭicca vatthu vatthu paṭicca khandhā. Idaṃ mahābhūtaṃ bāhirajjhattusamudānaṃ utusamudānaṃ saññācetanaṃ idaṃ mahābhūtaṃ. Āpacayagāmi ca neva āpacayagāmena āpacayagāmi ca dhammā paṭicca neva āpacayagāmena āpacayagāmi dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āpacayagāmi dhammā paṭicca neva āpacayagāmena āpacayagāmi dhammo uppajjati na anantarapaccayā. Na samādānapaccayā na āyasmayapaccayā na upanissāyapaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā. Āpacayagāmi dhammā paṭicca āpacayagāmi dhammo uppajjati na āsavanapaccayā. Āpacayagāmi dhammā paṭicca neva āpacayagāmena āpacayagāmi dhammo uppajjati na āsavanapaccayā. Āpacayagāmi khandhe paṭicca idaṃ samudāyarūpaṃ neva āpacayagāmena āpacayagāmi dhammā paṭicca neva āpacayagāmena āpacayagāmi dhammo uppajjati na āsavanapaccayā. Āpacayagāmi ca neva āpacayagāmena āpacayagāminā ca dhammā paṭicca neva āpacayagāmena āpacayagāmi dhammo uppajjati na āsavanapaccayā. Āpacayagāmi khandhe ca mahābhūte ca paṭicca idaṃ samudāyarūpaṃ āpacayagāmi neva āpacayagāmi ca dhammā paṭicca neva āpacayagāminā ca āpacayagāmi dhammo uppajjati na āsavanapaccayā. Āpacayagāmi dhammā paṭicca āpacayagāmi dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āpacayagāmi khandhe paṭicca āpacayagāmi cetanaṃ Apacayagāmī ca amhāparañca apacayagāmī ca bhogapaccayā na kammapaccayā. Apacayagāmī khandhaparañca apassaddiyāni cetanā. Neva apacayagāmī na apacayagāmī dhammaparañca. Neva apacayagāmī na apacayagāmī dhammaparañca na kammapaccayā. Na indriyānārammaṇe pañca na nindriyātha. Na anantare pañca na samanantare pañca na āyatike pañca na upādike pañca. Na purejāte satta na pacchājāte nava na āsavane satta. Na kāme tīṇi na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ. Na jāne ekaṃ na bhave ekaṃ na sampayutte ekaṃ na vippayutte ekaṃ. Na natthidāni pañca na vigatiyā pañca. Hetupaccayānārammaṇe pañca. Natthipariyañcānantare pañca na samanantare pañca na āyatike pañca na upādike pañca. Na purejāte satta na pacchājāte nava na āsavane satta. Na kāme tīṇi na vipāke nava na sampayutte pañca na vippayutte tīṇi na natthidāni tīṇi na vigatiyā pañca. Na hetupaccayārammaṇe dve anantare dve samanantare dve pacchājāte dve. Ayaṃ nissaya upanissaya purejāte āsavane kāme dve vipāke ekaṃ. Āhāre dve indriye dve jāne dve bhave ekaṃ sampayutte dve vippayutte ekaṃ natthidāni vigate avigate dve. Apacayagāmī dhammaparañca apacayagāmī dhammaparañca na hetupaccayā. Apacayagāmī khandhā ekakkhandhapaccayā dvevakkhandhā dvikhandhapaccayā dvikhandhā. Apacayagāmī dhammaparañca neva apacayagāmī na apacayagāmī dhammaparañca hetupaccayā. Apacayagāmī taṇhā pañca cittasamuṭṭhānarūpā. Apacayagāmī dhammā pañca apacayagāmī neva apacayagāmī na apacayagāmī dhammā uppajjati hetupaccayā. Apacayagāmī khandhapaccayā dveva khandhā cittasamuṭṭhānassa rūpā tiṭṭhati. Neva apacayagāmī na apacayagāmī dhammā neva apacayagāmī na apacayagāmī dhammā uppajjanti hetupaccayā. Neva apacayagāmī na apacayagāmī ekakkhandhā. Yo khandhā cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ dvikhandhe paṭisallēsati. Khandhapaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā. Ekamahābhūtapaccayā vatthupaccayā neva apacayagāmī na apacayagāmī khandhā. Neva apacayagāmī na apacayagāmī dhammā paccayā apacayagāmī ca neva apacayagāmī na apacayagāmī dhammā uppajjati na hetupaccayā. Vatthupaccayā khandhā mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānarūpā. Apacayagāmīnañca neva apacayagāmīnañca dhammāpaccayā apacayagāmī dhammo hetupaccayā apacayagāmī khandhā. Apacayagāmī dhammaparañca apacayadhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Apacayadhammāpaccayā apacayagāmī dhammo uppajjati adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā pacchātapaccayā āyasmayapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā pacchājātapaccayā āsavanapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttā pañca vippayuttā satta atthiyā satta natthiyā satta vigate satta. Apacayagāminā ca nivāpacayagāminā, apacayagāminā ca nāpacayā, apacayagāminī dhammā uppajjati ārammaṇapacayā, apacayā dhammā āpacayā, apacayagāminī dhammā uppajjanti anantarapacayā, samanantarapacayā, sahajātapacayā, ādinniyā, āsavaṇapacayā, niṭṭhakantapacayā, vipākapacayā, āhārapacayā, nevāpacayagāminā apacayagāminī dhammā āpacayā, nevāpacayagāminā apacayagāminī dhammā uppajjanti sahajātapacayā, aññamaññapacayā, niccayapacayā, upanissayapacayā, idamahābhūtapacayā, devagaṇā cittasamuppannā rūpābhitipaññāsanīyā. Apacayagāminī dhammā āpacayā, apacayagāminī dhammā uppajjanti aññamaññapacayā, niccayapacayā, upanissayapacayā, purejātapacayā, āsavaṇapacayā, kammapacayā, vipākapacayā, āhārapacayā, indriyapacayā, jhānapacayā, maggapacayā, sampayuttapacayā, vippayuttapacayā, atthipacayā, natthipacayā, vigatapacayā, avigatapacayā. Indriyā chattārasa, āyatane chattārasa, nimittā chattārasa, anantare chattārasa, samanantare chattārasa, āsave chattārasa, aññamaññe chattārasa, nicaye chattārasa, upanissare chattārasa, purejāte chattārasa, āsavaṇe chattārasa, kamme chattārasa, ussake ekaṃ, āhāre chattārasa, indriye jhāne magge chattārasa, sampayutte chattārasa, vippayutte chattārasa, atthiyā chattārasa, natthiyā chattārasa, vigate chattārasa, avigate chattārasa. Apacayagāminī dhammā āpacayā, apacayagāminī dhammā uppajjanti nahetupacayā, vicikicchāsahagate uddhaccasahagate santi pacayā, vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ. Neva apacayagāminā apacayagāminī dhammā pacayā, neva apacayagāminā apacayagāminī dhammā uppajjanti nahetupacayā, ahetukā neva apacayagāminā apacayagāminī ekakkhaṇā pacayā, niyoggatā cittasamuṭṭhānā ca rūpānaṃ tiṭṭhañcā, ahetukā paṭicchannegane asaññasaññānaṃ, idaṃ mahābhūtaṃ. Cakkhāyatanapaccayā, cakkhuviññāṇaṃ, sadāyatanapaccayā, sotaviññāṇaṃ, ghānāyatanapaccayā, ghānaviññāṇaṃ, jivhāyatanapaccayā, jivhāviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā, kāyaviññāṇaṃ, vaṇṇapaccayā, ahetukā neva apacayagāminā apacayagāminī khandhā. Neva saṃyuttaṃ ācayagāmiṃ neva saṃyuttaṃ paccayaṃ ācayagāmiṃ gāmiṃ tene uppajjati nahetupacayā, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato khantiyāvacuñca paccayaṃ, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato mohaṃ. Ācayagāmiṃ tene paccayā neva, neva, neva saṃyuttaṃ tene uppajjati na ārammaṇapaccayā. Ācayagāmiṃ tene paccayā, ācayagāmiṃ tene uppajjati nādhipatipaccayoti. Ācayagāmiṃ tene paccayā, ācayagāmiṃ tene uppajjati nādhipatipaccayā. Apacayagāmiṃ tene paccayā, apacayagāmiṃ adhipati. Neva, neva ācayagāmiṃ gāmesāgāmino tene paccayā, neva ācayagāminā ācayagāmino tene uppajjati nādhipatipaccayā. Asaññasaññānaṃ cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāya